وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه آمين يا رب العالمين. Halaman pada 77 bak ketahui dari tengah huyub bacut 77. Ketahui olehmu bahwasanya makna takwa itu mengerjakan segala yang disuruh dan menjauh segala yang ditegah. Nyan makna secara umum takwa itu apa? Tapubut perintah-perintah Allah dan terpejauh larangan-larangan Allah, nya kenyan takwa. Atau kekenarat jalan untuk mencapai takwa nyan kekenarat. Perintah Allah tak kerja, larangan Allah tak tinggal, nyan je ketakwa tu. Sabahana tapubut larangan dan sabi-sabi perintah tapubut. Ya, kata setengah ulama, jika engkau hendak berbuat maksiat akan Allah, nekun le sebahagian ulama apabila tanya tak pubut maksiat ke Allah, buat olehmu pada tempat yang tiada, ia lihat akan dikau. Yang ke yak pubut maksiat bak tempat yang hana gekalan li Allah Taala, katanya. Kau nak pegah berarti na tempat yang hana kalan Allah, hana tempat yang hana kalan Allah. Menyamunan awtai sah lati dan pubut maksiat, watai taingan hana tempat yang hana kalan Allah, hana jadi pubut. Ya, nyan tu. Baik terbayang tanya, seolah-olah sang hino nyu na tempat di hana ding ba Allah, hana kala le Allah Taala. Pani na tempat di hana kala le Allah Taala, tempat nyan pi Allah Taala pegat. Ya, nyamban kun ulama. Lagi Luqmanul Hakim watai gebi nasihat ke anak ke, kamu nak menansit. Menansit ke bega. Pubut ju maksud anda pupu. Tapi ingat nak mati, kena berah putra, nak balasan, nak hisap tinggal. Pubut ju maksud hana pupu. Yang kerja juga dunia ya hana Allah Taala ina. Ya hana kalan le Allah Taala. Bupanina tempat ya hana gedepul Allah. Atau keluar olehmu daripada negerinya, ya nangrau. Tubit legata daripada dunia yang dicipta oleh Allah. Tubit legata daripada alam yang kepegal oleh Allah. Yang kenyan munyo memang tanda pupu maksud. Teman ina alam yang hana kepegal oleh Allah, hana keluar olehmu daripada negerinya, atau makan olehmu yang lain daripada rezekinya. Munyo tanda pubut maksud, ingat jak ba tempat yang hana kalan oleh Allah, ataupun tubit daripada nangrau yang dicipta oleh Allah, ataupun pajuh rezeki yang kan Allah Taala bi. Ikna tanya nyan mandum hana, munyo menan yang ke ahwate tingat tu nyan mandum hana jadi pumaksin. Ya, nyan tu ujung ji. Kata setengah ulama alam, apabila takut seorang akan Allah Taala, apabila takut seorang akan Allah Taala dan memperbuat ia barang yang disuruhnya dan menjauh barang yang ditegahnya, maka sesungguhnya telah mendatang ia dengan segala pekerjaan taklif. Nekenlah oleh sebahagian ulama, tidak ada orang takut akan Allah Taala. Ina ya dekat Allah. Karena kiban makna ya ke Allah. Ya ke Allah le, sehingga membawa kintu ya ke Allah. Nya madum ya ke Allah ke. Kiban makna ya ke Allah. Lagi pegah Imam Ghazali ju la Minhajul Abidin pina ke pegah. Takut kepada ancaman Allah. Takut kepada Allah yang akan nusiksa katanya. Kanyan? Takut kepada terjerumus tanyu dalam kejahatan. Lelah model-model yang ia tu kepada perkara-perkara yang dicipta oleh Allah, itu semua yang membawa kepada takut kepada Allah. Ia tu ke neraka, ia tu hari penghisaban yang cukup susah, ia tu tamang lam kubu, ia tu takut hana selamat iman, semuanya itu membawa kepada takut kepada Allah. Nyan mandum-mandum pangkai jih iman nilai. Olehnya ilmu. Ya, lagi bagi takut leh macam, kena bagi leh macam le Imam Ghazali, takut na leh macam. Takut yang paling rendah nagakeun dengan khauf. Takut tingkat kedua manyang bacut nagakeun dengan khasyah. Takut yang paling tinggi gekeun dengan haibah. Takut yang paling rendah gekeun dengan khauf, nyan sip dengan iman mentang. Nyan iman modal di kan, hana ilmu hana ke de sirau urang, kai tupu kai turi Allah Taala, ibadat hana sapu hana, na khauf bajihna. Na takut dihna yang ke sekedarnya. Hanya golong tete taat nai pubut iji. Tapi naya itu ke Allah Taala iji. Ya, walaupun iji bubut yang mendatangkan
marah Allah Ta'ala nak dikerjakan. Yang tingkatan yang paling rendah. Kita tanya takut urung awam. Ya dekat Allah, ya dekat neraka. Dosa nasib dekat maksiat nasib. Tapi ke Allah ya dekat neraka, ya dekat dalam kubur. Tapi dosa dekat le. Yang orang yang cuma nak iman tidak ada ilmu. Ya, yang kedua takut yang gekun dengan khasyah. Yang karena ilmu, ya, lagi gekun Allah. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Hanya saja yang dia kepada Allah Ta'ala itulah para orang-orang yang punya ilmu, para ulama-ulama, urung-urung nak ilmu. Menurut dina ilmu dina dia tu. Takut yang ketiga, ya, nyo karena makrifah tertinggi bagoknya. Ya, kan dengan iman menteng dapat merasakan hadir Allah dalam kehidupannya dari satu detik ke detik, dari satu minit ke minit, dari sabuh nafas ke sabuh nafas. Nyo Allah yang selalu memantau, dan Allah yang selalu geperhatikan getilik yang kat tingkat tinggi lom. Lagi para wali Allah, urung-urung yang berat saleh kepada Allah Ta'ala, yang gekun tingkatan tinggi takut yang dinamakan dengan haibah, yang iman, ilmu, makrifah macam. Ya, cuman lagi bunuh teman imannya kan makrifah. Hai makrifah hati. Cuman makrifahnya sekedar meyakinna Allah, na Nabi Muhammad, na nurakanya ke na-nya macam. Tapi hana merasakan hadir Allah dalam kehidupannya, hana merasakan ancaman-ancaman Allah tentang neraka setiap saat, hana terasa dalam jiwa, merasa kita terpuna sagai. Ya, kah. Kembali dalam pada pembahasan kita nyo yaitu kun sebahagian ulama bahawa apabila siraurung kaya ke Allah, yang lagi tanya dah pegang menurut tingkatan dia, ya kah, dan memperbuat barang yang disuruhnya, kagak pubut yang diperintah oleh Allah, dan menjauh barang yang ditegahnya, dan kagak tendrau kagak tinggalkan daripada perkara yang dilarang oleh Allah, maka sesungguhnya telah mendatang ia dengan segala pekerjaan taklif. Berarti urungnya kagak pubut but yang merupakan berat ataupun tanggung jawab goknyan, sesuatu yang diberatkan kepada goknyan. Hai taklif kan berat, mukallaf orang yang diberatkan hukum. Berarti yang kagak pubut sesuatu kewajiban draw, atau yang kagak pundakkan, atau yang kagak beratkan, yang mana taklif. Telah mendatangkan ia dengan segala pekerjaan taklif, pekerjaan yang gepu berat atau goknyan nyo kagak pubut. Berarti putra Allah yang gepu berat atau gedanyo, yang ke mengerjakan yang diperintah, pejauh yang dilarang, nyo yang gepu berat oleh Allah atau gedanyo. Maka dan bagi takwa itu beberapa faedah. Nyo faedah teman, artinya manfaat yang kita dapatkan ataupun hasil daripada takwa, faedah daripada siraurung itu bertakwa kepada Allah Ta'ala. Yang kecil faedah takwa itu tidak hanya didapatkan di akhirat nantinya, mungkin tak dalam dunia pihla si merupakan faedah-faedah takwa. Di antaranya setengah daripadanya takwa memelihara dan mengawali daripada setru, mengawali daripada setru, mengawali daripada setru, angkat terjaga, terpelihara katanya, pelihara tanya oleh Allah. Hai tentu pelihara tanya oleh Allah, di antaranya daripada musuh-musuh tanya. Orang yang takwa terpelihara daripada musuh juga. Musuh huruf agama, kaku syaitan, nafsu, kan? Dunia, makhluk. Musuh huruf dunia, urung-urung yang berkhianat, berdengki kepada tanya, insya-Allah kita akan mendapat peliharaan daripada Allah. Urung nak niat jahat, Allah kejaga katanya, ke pelihara katanya. Jadi Allah yang pelihara katanya, tanya ingin dijatuhkan tidak akan pernah jatuh, katanya ingin disakiti tidak akan pernah tersakiti. Mudah-mudahanlah. Kenapa? Karena kita mendapat pemeliharaan Allah daripada musuh, setrunya musuh. Lagi Allah nepegah dalam Al-Quran firman-Nya, wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaidahum syai'a. La yadhurrukum kaiduhum syai'a. Dan jika sabar kamu dan takut kamu, yakni akan Allah, apabila kita bersabar dan kita takut yang ketakwa,
bertakwa kepada Allah. Hai makna takut bukan bertakwa. Nyan niscaya Allah, yakni akan Allah kenan ia bertakwa kepada Allah, niscaya tiada memberi mudarat akan kamu oleh tipu daya mereka akan sesuatu. Mereka yang ingin menipu daya, mereka yang ingin merusak, mendengki, menjatuhkan dan sebagainya lah, berkhianat kepada kita nyo mendapat pemeliharaan daripada Allah. Nyo faedah yang pertama ile. Tanyo terjaga tu, tanyo terpelihara tu. Tak je orangnya orang yang alim, ulama-ulama, orang-orang yang saleh, ipu bro dicaci oleh manusia, tetap mereka itu tidak akan pernah hina. Kenapa? Karena memang Allah yang jaga, Allah Ta'ala yang pelihara, maka akan terpelihara. Ubi'ina jid dihina oleh manusia, han akan hina karena Allah han lagi hina. Lagi ubi'ina jid dipemulia oleh manusia, han akan mulia apabila Allah telah menghinakan, merendahkan dia. Yang pertama, faedah takwa, mendapat peliharaan Allah, tentu daripada musuh-musuhnya. Dan setengah daripadanya yaitu dapat kuwah, dapat kekuatan dan pertolong daripada Allah Ta'ala. Orang yang takwa itu punya kekuatan, orang yang takwa itu punya dapat pertolongan daripada Allah. Allah pegang seperti firman Allah, innallaha ma'alladzina taqaw walladzina hum muhsinun. Bahwasanya Allah Ta'ala serta mereka yang takut mereka itu dan mereka yang berbuat baik, muhsinun. Allah bersama orang-orang yang takwa dan orang-orang yang berbuat baik. Bagaimana makna bersama? Artinya pertolongan Allah bersama orang yang takwa, bersama orang yang berbuat baik. Yang kejut berbuat baik itu lam dunia kan mendapat balasan. Cuman balasannya kan balasan daripada amal ke faedah amal, faedahnya. Yang kejut lagi urung yang wate kataan getat gepegat oleh Allah Ta'ala jik wali Allah. Nyan kan imbalan balasan dakun. Kan ajrun, kan fahala, karena gebi fahala gebi kededekan. Nyan faedah amal. Faedah merupa aja. Jadi lagi misalnya berzikir, beristighfar, faedah berzikir kita dapatkan, dimudahkan segi rezeki katanya. Berselawat mudah rezeki, ampun dosa. Dan setengah daripadanya faedah daripada takwa, dapat kelepasan dan rezeki yang tiada dapat dikira-kirakan. Orang bertakwa memang gepemudah jalan rezeki lah Allah Ta'ala. Hana tadinga ulamanya murad marid, orang salehnya meteng paning dalam urusan rezeki, hana tadinga. Tapi kok kaya-kaya ke ulama, bahkan menyujud ke ulama yang jakut si hana jid terima ngli. Kok kaya-kaya ke ulama ke buat Allah. Kok jangan nak mati kepingin kekayaannya. Gelayani rakyat, masyarakat, umat. Jadi dapat kelepasan, tentu lepas daripada kepecikan persoalan hidup, hanya lepas, sehingga mendapatkan rezeki yang tiada dikira-kira. Seperti Allah berfirman dalam Al-Quran, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Ayat 1000 dinar dikenal. Gekeun ayat 1000 dinar. Nyan nanaya takun gekele urang yang keun. Dan barang siapa takut akan Allah Ta'ala, niscaya dijadikan baginya tempat keluar, yakni daripada ketakutan dan kesusahan dunia dan akhirat. Orang yang takwa kepada Allah, maka Allah akan memberikan dia jalan keluar apabila musibah, apabila susah, apabila takut, dihimpit dengan kemelaratan dalam dunia ataupun di akhirat. Nyo Allah bi kelepasan dengan cara bakdro oleh Allah kiban gena juk hai jina sekurung-kurung ji hile kahana pi gebi la Allah Ta'ala hayu harta atakan harta tujuan yang pokok. Jina gebi kaya ate mentaile wate gebi kaya ate la Allah Ta'ala, ada hana kaya harta seolah-olah kaya, terasa kaya ya kan. Jina gebi kaya harta, hana gebi kaya hati oleh Allah Ta'ala, nyen sempit segala-gala. Harta sempit, kehidupan rasa sempit. Kenapa? Ternyata hatinya yang sempit, maka terasa seluruh keadaannya itu sempit. Namun apabila hati yang kaya, insya Allah segala-galanya akan terasa mudah, terasa luas, dan dirizkikan dia daripada sekira-kira tiada dapat dikira-kirakan, yakni diberkatkan daripada rezekinya.
diberkatkan daripada rezekinya. Angke gejuk rezeki daripada hana so sangka-sangka kiban jalan ke goknya. Gibi keberkahan daripada segi rezeki. Berkahnya bukan banyak. Berkahnya na faedah daripada rezeki. Jutle je hana kalian keleng ke hana le. Pokoknya mendapat keberkahan, mendapat kebaikan daripada rezeki. Rezeki beok berfaedah. Le berfaedah sid. Atau makna berkat ziyadatul khairi fi syai'i, lebih kebaikan pada suatu. Padahal berkat, cukup berkat rezekinya. Rezeki ubud, rezeki dit, tapi leruh lam kebaikan. Itu berkat namanya. Olehnya lom yang selanjutnya iaitu setengah daripadanya lom. Ajai faedah-faedah takwa. Faedah daripada takut kepada Allah. Dibaikkan amal dan diampuni dosanya. Urang menyogoknya takut kepada Allah, bertakwa kepada Allah, insya-Allah goknya akan selalu dibaikkan amalnya. Dia itu akan selalu berada di atas amal yang lurus, amal yang benar, dan diampuni dosanya. Dosa diampuni, amal bertambah-tambah, amal kebaikan. Ya, seperti firman Allah, mandum nadali dalipi, anak tanggung-tanggung ayat Quran mandum je ke dali. Ni kalian bertilang Quran kagak pegah oleh Allah Taala kubjai faedah daripada takwa. Faedah takwa. Tah kepegah oleh Allah iaitu wattaqu wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum. Takut olehmu akan Allah Taala dan katakan olehmu akan perkataan yang sebenar, yakni membaik Allah Taala, maka bagi kamu akan segala amal kamu dan mengampuni ia akan kamu dosa kamu. Nyanyi ke makna haji adalah Allah akan gepujroh amal getanyo. Artinya Allah akan gearahkan amal getanyo selalu terarah dalam kebaikan dan gepampun dosa-dosa getanyo. Getanyo yang taat bertakwa kepada Allah. Olehnya lom setengah daripadanya lom daripada faedah daripada takwa, mendapat nur daripada Allah Taala. Nur firman Allah, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflaini mir rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi. Hai mereka yang bercahaya, yang percaya, hai mereka yang percaya, mereka itu hai mereka yang percaya, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah, takut oleh kamu akan Allah, beya kata kepada Allah dan percaya dengan Rasulnya, meiman ke Allah, meiman ke Rasul, nyan niscaya diberi Allah akan kamu dua sanggupan yo. Kiflaini kan dua boh kecukupan, gepusip dua yang tercukupi, sanggupan daripada rahmatnya. Yu'tikum kiflaini mir rahmatih, dicukupkan oleh Allah Ta'ala dua boh yang kecukupan dan jadikan bagi kamu nur, cahaya yang berjalan kamu dengan dia. Allah Ta'ala gepadai getanyo, gepusip getanyo, di dunia tercukupi, di akhirat juga sip tu. Bahkan karena bertakwa kan yang dua yang kecukupan yang gejuk oleh Allah Ta'ala dengan rahmat Allah. Ya, dan dijadikan bagi kitanya nur, cahaya yang berjalan kamu dengan dia. Pada berjalan di atas siratnya faedah di akhirat teman. Nya kedua kecukupan gepusip oleh Allah dalam dunia dan juga di akhirat. Alian gebi oleh Allah berjalan kitanya sehingga dan di akhirat yaitu dalam keadaan na cahaya. Penguh dan setengah daripada nyalom mahabbah daripada Allah, mendapat kecintaan daripada Allah. Orang yang takwa kepada Allah mendapat sayang Allah, mendapat cinta Allah, seperti firman Allah, innallaha yuhibbul muttaqin, bahwasanya Allah Ta'ala kasih akan orang yang takut akan dia, kasih akan orang takut akan dia. Mendapat cinta Allah. Tanya orang-orang yang dicinta kasih oleh Allah salah siapa orang ke orang takwa. Sebab kele kan perkara-perkara yang mendatangkan cinta Allah, di antaranya itulah takwa.
menyo dalam kitab lain aga begah salah satunya lam talabul ilmi nyan but tuntut ilmu but duk dalam majlis ilmu but yang mendatangkan cinta Allah tehah sayang Allah ke hamba yang duk dalam majlis ilmu dan setengah daripadanya lam dapat kemuliaan daripada Allah muliakan dia di dunia mulia di akhirat mulia lagi Allah di dalam Quran inna akramakum indallahi atqakum bahwasanya yang lebih mulia kamu pada Allah Ta'ala itu orang yang lebih takut kamu orang yang takwa ke Allah Ta'ala orang yang ya ke Allah Ta'ala nyukunya orang yang mulia di sisi Allah jadi mulia katanya kan karena jabatan besar itu bukan mulia namanya dimuliakan oleh manusia kan kalau tentu dia itu mulia kadang musuh Allah Fir'aun musuh Allah puji hansip jabatan Fir'aun pu hansip jabatan Korea jabatan tapi dia itu musuh Allah ada manjih di pemulia sekali rakyat karena yang tengah na jabatan keji tapi apabila manusia itu dimuliakan oleh Allah Ta'ala karena takwanya maka tidak ada orang yang tidak memuliakan dia ubaikna ajik dicaci direndahkan tetap dia itu tidak akan pernah rendah dan kesukaan tatkala mati dan setengah daripadanya kesukaan tatkala mati Allah Ta'ala gebi kesukaan gehibur gebi kegembiraan kepada orang yang meninggal yang goknya takwa kepada Allah tentu dikirim malaikat untuk hibur dia padahal uro matinya uro yang cukup sengsara kesengsaraan yang pertama yang dirasakan oleh manusia sepanjang hidupnya saat datang sakaratul maut tapi uronya uro kegembiraan kan luar biasa uro kegembiraan persih lagi katanya diarak untuk dibawa ke pengantin ke kursi pengantin tanya duk ada kursi pelaminan mono ke katanya wate jenazah katanya gintat apabila tanya bertakwa tapi taman apabila akan bertakwa nyan masya-Allah kiban keberkah Allah alladzina amanu wa kanu yattaquna lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah bermula mereka yang beriman mereka itu orang yang beriman dan adalah mereka itu takut akan Allah adalah bagi mereka itu kesukaan pada kehidupan dunia dan di dalam akhirat yang mereka itu gembira dalam dunia dan juga gembira di akhirat ahimnya urun takwa putra yang kasusah ke susah ke saya memang hidupnya kan kok yang kagembira ke karena pegat hati koknya oleh Allah Ta'ala selalu gembira selalu senang selalu tenang mereka itu ibadatnya mendapatkan ketenangan dalam ibadat setengah daripadanya kelepasan daripada neraka alam ini oleh kain kepadit pokoknya faedah daripada takwa alam terbebas daripada api neraka nekul Allah dalam Quran summa nunajjil ladzina taqau kemudian kami lepaskan akan mereka yang takut mereka itu akan Allah akan kami lepaskan mereka yang takut akan Allah Ta'ala gepeglah oleh Allah Ta'ala menyugupeglah oleh Allah Ta'ala luar biasa katanya menjadi orang yang bahagia hai tentunya di akhirat lah tengok jadi orang bertakwa itu hebat di dunia kagak hebat oleh Allah di akhirat pun hebat walaupun koknya hanai pakai le urang ya kan hanai pakai le urang ada gejaan sotanya geduk pe hana sote hana secikat koknya tapi koknya adalah orang yang dipuji oleh Allah orang yang dicinta oleh Allah orang dimuliakan oleh Allah karena letak kemuliaan itu daripada takwa oleh yang dan setengah daripadanya kekal di dalam surga seperti firman-Nya wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin jadi keberkah oleh Allah Ta'ala dalam Quran wasari'u bersegeralah kamu kepada maghfirah kepada ampunan daripada Tuhan kamu dan kepada surga yang dilintangkan 7 petala langit dan bumi yang disediakan bagi orang yang muttaqin nyamban keberkah oleh Allah Ta'ala wasari'u ila maghfiratin min rabbikum dan bergegaslah kamu kepada mengharap pengampunan daripada Tuhanmu nyan ila maghfiratin min rabbikum bersegera keberkah dia bersegera cepat-cepat untuk masuk dalam pintu pengampunan Allah
Kiban masuk dalam pintu pengampunan Allah Ta'ala dengan cara bertaubat. Taubat kepada Allah. Dosa yang sangkut dengan manusia, kiban cara taubat. Dosa yang sangkut dengan Allah, kiban cara taubat. Apabila dosa itu meninggal perintah-perintah Allah, kiban cara taubat. Apabila dosa itu mengerjakan larangan-larangan Allah, juga kiban cara taubat. Yang sangkut dengan manusia, ada sangkut dengan hartanya, ada sangkut dengan kehormatannya, tercaci, terendahkan dia, maka semuanya bagaimana cara taubat? Semuanya telah diterangkan oleh Imam Ghazali di dalam Minhajul Abidin. Yang kata boh, yang makna bersegera kamu kepada pengampunan daripada Tuhan kamu. Kalian bersegera kamu kepada syurga. Bersegera kamu kepada syurga. Syurga yang lintangnya, lintang luas, yang luasnya 7 petala langit dan bumi. Jadi syurga gejuk oleh Allah Ta'ala ke tirara urung yang ke seluas 7 petala langit dan bumi, yang tirara urung gejuk oleh Allah. Cuman punya bebenan tirara urung gejuk oleh Allah Ta'ala. Coba bayangkan dunia ini. Dunia nanggro di bawah nanggro juk tak luar tak langit ubina alam luar. Yang tirara gejuk oleh Allah Ta'ala. Jadi bersegeralah kamu kepada syurga. Kiban bersegera, kiban tak nak jak manu syurga. Makna bersegera kepada syurga, maka kerjakanlah perbuatan-perbuatan. Bersegeralah perbuatan kepada perbuatan-perbuatan yang membawa kamu kepada syurga. Yang makna bersegera kepada syurga, jak syurga, jak kepada perbuatan yang membawa kamu kepada syurga. Dan perbuatan yang membawa tanyo kepada syurga, tentu saja perbuatan yang dapat mendatangkan cinta Allah. Yang kehini obunang salah sapa? Ya, takwa, takut. Perbuatan yang dapat mendatangkan cinta Allah, talabul ilmi, menuntut ilmu, dawamut taubah, berkekalan di atas taubat, nushul muslimin, saling cinta mencintai kepada sesama orang Islam. Ini di antara perbuatan yang dapat mendatangkan cinta Allah. Kerjakan, nyo dapat membawa kepada syurga Allah. Ka, oleh Allah bersegeralah kamu lah. Oh, kalau bersegera. Uiddat lil muttaqin. Dan disediakan bagi orang muttaqin. Syurga nyankeh yang disedia oleh Allah kepada orang-orang yang bertakwa. Ya, nyan ke ban nilai yang kana faedah-faedah daripada takwa. Ini sebab kata bah faedah lain no. Sang kerja eno ile. Kesimpulan di putra ile kesimpulan di. Ini masalah pu yang dengan kebegah masalah fardu. Fadilah daripada fardu, fadilah daripada menjalankan perintah Allah, yaitu salah satu fardu, yaitu sembahyang fardu sampai kena kepanjang-panjang sampai bertakwa. Karena kerja semayang kan jeroh tirara urung ile rekna semayang hinang ge semayang ile pu bereh. Hai cara pu bereh semayang tente ilmu ile ta pu bereh kan ka bereh semayang. Karena paling bro urung menyuhana semayang, bro dah urung menyuhana semayang cukup bro. Karena wadak pi hurung yang bro ke akai ke bro semayang na cuma punya semayang hana ni kan ada orang pegah le bro ke yang kita nampak semayang lah cerminan tirara urung gak tirara urung hana dak pada bak solat orangnya nak tanya rupanya menanya apakah dengan solat itu dapat tercegah maksiat batin? Tercegah. Semayangnya kan ibadah yang paling raya lahir mantap, tapi betul-betul semayang. Semayang rupanya punca semayang han tercegah maksiat batin horot, khusyuk yang rendah dalam semayang. Aci ke semayang dengan khusyuk yang penuh kepada Allah Ta'ala, nyo dapat terkikis maksiat batin. Karena khusyuk itu perasaan hati. Dengan sebab khusyuk akan timbul perasaan tawadhu. Dengan sebab khusyuk akan jiuh sombong. Dengan sebab khusyuk akan jiuh angkuh, tanyunya jiuh kan. Kesimpulannya, salat itu dapat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Apakah keji dan mungkar itu keji dan mungkar yang zahir ataupun keji dan mungkar yang batin? Yang luar biasa dengan salat akan kita dapatkan. Cuman kunci bak khusyuk kan ansip syarat ngerukun manteng, kan bersip syarat ngerukun manteng. Ya, nyambat luar biasa nyambat semayangnya. Yang ke semayang nyokeh jalan utama bagi tanyo untuk membenahi, membersihkan diri tanyo. Ilmu benar, amal di antaranya itulah salat yang khusyuk. Sebab bak khusyuk kan. Syarat dan rukun tika pokok datanya. Syarat khusyuk kayak tuhnya teman. Walaupun kedai sunat dalam mazhab bertajuk Imam Syafi'i. Tapi ada juga dalam mazhab lain khusyuknya menjadi syarat. Syarat untuk sah semayang. Yang dalam mazhab yang lain yang selain daripada Imam Syafi'i.
Sehingga nasid yang gebegah kan syarat rukun, masuk dalam rukun. Cuman kan gesyaratkan memput boh rakaat khusyuk. Saboh rakaat mentang khusyuk kajut. Yang kasib ke syarat ataupun kasib ke rukun dalam mazhab yang lain. Kan biasakan alhamdulillah. Alhamdulillah mazhab bertanya hana gebegah syarat ada rukun khusyuknya. Karena untuk tak nak pernah saboh golem dedak walaupun khusyuk tenang tetap sembahyang nak khusyuknya mesti le pikiran tak kumpulkan le pikiran tanya tak ingat yang tak bacanya tak ingat so yang tengah terhadap tak ingat Allah yang selalu memperhatikan kitanya nyan tak ingat tapi sehingga timuh dalam khusyuk yang kejut ke pegah salah sabuh daripada perkara yang dapat mendatangkan khusyuk itanya waktu tak sembahyang ingatlah kita di hadapan Allah. Pada tak semayang putanyo terhadap Allah, putanyo di hadapan Allah. Takkan benar? Apakah Allah di hadapan kitanya ataupun tanyo di hadapan Allah? Tanyo di hadapan Allah. Kita sedang dipantau. Kita sedang diperhatikan oleh Allah. Ini salah satu cara untuk mendatangkan khusyuk kepada. Sehingga dari pun kitanya teringat tu Allah yang kekalan detak jantung kitanya, Allah yang perhatikan apa yang kita baca, Allah yang perhatikan goresan-goresan hati kitanya, putra yang merawi-rawi dalam pikiran, semuanya dalam pantauan Allah. Karena kita sedang berada di hadapan Allah. Tanya terhadap Allah artinya kita sedang berada di hadapan Allah. Yang insya-Allah akan membawa tanya kepada khusyuk. Luar biasa faedah daripada salat. Anjuk kajian menteng. Sabang empat cerita lu kalau nuyuk ke Imam Nabi cerita tak baca kah napa sampai belah di pak panjang bacut. Rupanya cerita ayat 1000 dinar bahkan sampai gekeun ayatnya 1000 dinar nya nak kisah kena ukenya insya-Allah ukur teman enggak lebih pahala. Kibanna ye nya makruh ya nyen bagaimana apakah ada dikatakan takwa nyan pun ijih takwa si taat kepada Allah Ta'ala cuman takwa itu kan ada tingkatannya ada takwa orang awam kadang-kadang taat nyen kepada Allah Ta'ala baru ukuran fardu onyan na takwa orang yang manyanglom kae gekerjakan yang sunat kae getinggalkan yang haram kae getinggalkan yang makruh jadi takwa itu pun berbeda-beda lagi takut apakah bunuh ada takut yang kebenaran khasyah syarat tau iman ilmu kadang-kadang golong menabi koknya onyan na takut yang dengan bunuh khauf telefon onyan takut khasyah yang takut makrifah beda-beda tingkatan ibadah hurung beda sehingga tingkatan takwanya berbeda bedanya taat segenya yang kenurungkan hana taat urang kae gepubut yang fardu-fardu kae gepubut yang sunat-sunat nyen kan urang maksiat gekeun kemenan golom gepubut yang sunat hana keun maksiat walaupun kok nyen golom ketinggalkan yang makruh yang haram kae ketinggalkan nyen urang taat gekeun teman si gagal karut dalam dosa water dalam dosa ka urang musnibin gekeun orang yang berdosa untuk bertobat jadi orang yang taibin bertobat dalam bertobatnya berbanyak amal kageukeun urang yang taat urang yang saleh yang kemudahan keputaran kehidupan kok yang tadi ya cuman yang ke tingkatan itu berbeda-beda taat tanya berbeda-beda punya tingkatan takwa segeukeun cuman berlakunya takwa ada berlakunya taat takut kepada Allah takut sih karena takwanya yang ke daripada makna takut kajinya wallahu a'lam bissawab. Sallallahu ala Muhammad sallallahu